Ah, pado barungok je ang mak bali tarompa ko ah. Kini pilih di ang ka tampek tarompa na den bao ang kini ah. Lah. Ah, ang pilih lah yo tarompa ma nan katuju di ang. Antuik tarompa urang padusi sado ah. Yang caliak bana lo, ndak ko lo batanyo lah ka urang galeh. Urang galeh mari lo. Iya, Mak, ada yang bisa dibantu? Ado ndak ukuran tarompa tu anak den kah? Maaf, Mak, untuk sendal cowok kita nggak ada, Mak. Di sini kita jualnya produk cewek yang dari sandal, sepatu, tas, dompet, dan kita juga ada jual koper, Mak. Dan masih banyak lagi. Oh, mode itu. Patuiklah rancak-rancak di siko ah. Ko katuju lah di amak mode mah yo. Tu untuak den, Mak. Yo beko lah untuak ang, ndak ado nan untuak ang di siko, den untuak amak nan adonyo. Eh, tas rancak-rancak lah siko mah yo, yo. Ah, ko salero amak bana lah ngah. Tu deh, Mak, beko, Mak. Yang beko lah, pi jaleh ko nan padusi sinyo. Onde, ko yo rancak-rancak lah sapatu ah. Nan katuju di den se, salero di den se ngah ha. Mak. Alai. Iko lai bisa den makai, Mamak, diilang bungonyo ko ah. Baa lah kok lai bisa mamakai, jaleh ko tarompa padusi batumik nampak dek ang. Bukan bisa ilang-ilang bungo, bungo tu nah. Bek malu se ang, ang laki kekai tarompa padusi. Ah, iko kan dapek nan katuju di den, dapek nan nio di den salamo iko. Mak kan balanjo jadi, sasuai gadang mak balanjo, den ndak jadi dek. Yo jan barungok je, ampe untuak ang ndak ado deh, bisuak baliak ka bukik ko cek lai ka ha. Ah, pulang kini lo nak jaleh. Nampak, nampak dakak-dakak.